Halo semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian sehat dan bahagia selalu ya. Insya Allah kali ini kita akan camping di Pantai El Yora. Setelah jembatan 6 Barelang, sebelum ujung 0 km, masuk ke arah kiri, jalannya masih tanah. Mau camping Pak? Iya, per orangnya 20.000 ya. Nanti sewa itunya berapa? 12.000-nya? Ya itu sewanya di dalam. Oh di dalam ya? Ya. Oke. Berapa orang Bu? 3 dewasa, 1 anak. Di bawah 10 tahun gratis. Oh berarti Ya udah 4 aja. 4 berarti. Azam kan itu 4 berarti. 80. Di bawah 10 tahun. Adek berapa? 10 lah. 10 tahun? Oh, 10 tahun. Adek 10 tahun baru. Tapi badannya besar. Oh. Ya, WC-nya gratis sampai pagi, Pagi jam berapa Pak? jam 9. 9 pagi. Terus keluarnya jam berapa ya? Harus keluar gitu? Ya, kalau keluar dari pondoknya jam 9. Kalau gitu. di luar pondok mau sampai sore pun nggak masalah. Oh nggak dicas lagi ya? Oh gitu. Besok kan pagi ada yang jaga WC. Heeh. Ibu bawa tiket campingnya. Oh gitu. Nanti Kasih tunjuk. Tidak bisa bedakan nih. Oh Iya. Antara yang masuk iya, pagi Mas. sama yang camping. Iya iya. Oh paham, iya paham, iya. ya. Oke. Yuk, Makasih, Bang. Yuk. Bil. Jadi kan banyak nih toilet. Tuh. Paling Sini, sini, situ, sini, Link. sini. Kalau mau, Link. Sini, situ. Sini mau dekat mobil tapi mobil nggak bisa masuk. Oh iya, ini aja lah dekat. Tapi nggak licin ya Mas? Kejatuh tuh. Aja mau pipis nggak? Ini suasana malam sekitar jam 6.30. Kita coba lihat ke arah pantainya ya. Anginnya lumayan kencang. Di sini penerangan lumayan bagus. Genset juga sepertinya wattnya tinggi sekali. Kayak gitu, cukup lah untuk penerangan. Gelap dan pekat sekali teman-teman. Di sebelah ujung sana juga banyak juga yang camping. Itu lokasi tenda kita yang oranye dan biru. Janganlah banyak angin. Tadi biar komporku ini menyalanya dengan stabil. Habis gas ini kemarin. Aduh. Pasti orang kayak saya enggak tergoda. Nih bentar. Nek Peggy dulu. Pak Mama ya? Ini kakak nggak mau. Ini udah. Dikasih lah baru mau. Enak loh pak. Sedikit aja. Jangan videoin adek.
Kok sedikit kali nasi atau? Iya, siap. Sama sarangnya. Setelah makan malam, perut sudah kenyang, Iya. ibadah sholat isya juga sudah. Kita main kembang api dulu sama anak-anak. Bagi teman-teman yang baru mau camping atau sudah merasakan enaknya camping, pasti setuju dengan saya bahwa kegiatan begini ini salah satu cara quality time buat kita sama keluarga. Komen di bawah ya yang setuju. Habis ya? Masih banyak sih, tapi udahlah. Ya. Ade nggak kesyut kan? Selamat pagi semua. Cuaca agak mendung, tapi semoga nggak akan turun hujan. Kita langsung mandi-mandi di pantai aja ya, teman-teman. Nah, ini sudah agak siang. Kita lihat ke arah pantai dari lokasi tenda kita ya, teman-teman. Pasirnya lembut dan lumayan putih, cantik. Ini ada bocil. Bocil suka kali pagi-pagi berenang teh pantai. Oh, ini ada parit ini Jam. Ada parit. Ada beberapa anak muda juga yang sedang camping, 3 tenda itu. Nah, bangunan di depan itu ruangan untuk pengelola. Mereka juga membuat beberapa warung-warung yang bukanya siang dari jam 8 atau jam 9 pagi sampai dengan sore. Mana tenda kita, Mama? Papa. Sana jauh. Oh, ini habis bakar-bakar ini tadi malam ini.
Itu lokasi tenda kita. Kita dari ujung sebelah kanan Pantai Elyora. Kita akan coba menyusuri ke arah ujung sebelah kiri Pantai Elyora. Di sini masih banyak tanaman-tanaman bakau yang sengaja dibiarkan sama pengelola, tidak dicabut. Bagus juga untuk konservasi alam. Ujung pantai masih sekitar 200 meter lagi dari sini, teman-teman. Ini ada beberapa tanaman bakau yang sengaja dibiarkan di sebelah sini. Nah, kita sudah sampai ke ujung sebelah kiri Pantai Elyora. Di sini masih penuh dengan tanaman bakau. Sebelah kiri ke atas sana juga masih bukit. Sebelah kanan itu masih ada beberapa bakau. Nah, di sini juga bisa parkir kendaraan sampai ke ujung sini, sudah disiapkan. Ini areal parkir, bisa juga bus yang besar bisa masuk ke sini. Nah, dari arah sana depan itu pintu masuknya. Nanti keluarnya memutar melewati musola kecil. Yang terdengar bunyi tetek-tetek itu genset ya teman-teman. Nanti kita coba lihat ke sana. Nah, ini ada truk yang biasanya hari Sabtu atau hari Minggu dia mengangkut karyawan, mempekerjakan ibu-ibu dari pulau-pulau sebelah untuk bersih-bersih. Karena biasanya hari Sabtu dan Minggu itu tamu di pantai ini sangat membludak sekali. Kita ke sumber arah suara genset itu. Sepertinya jalannya dari arah sini ya teman-teman. Oh iya rupanya, yaitu yang rumah di bukit itu sepertinya gensetnya. Ini hari Minggu sampai jam 9 pagi seperti ini gensetnya masih nyala. Kemungkinan kalau hari Minggu dia full sampai sore. Yang sedang jalan sebelah kiri itu genset, sementara yang kanan ini sepertinya pas mobil diesel, mesin diesel. Dari tempat genset, nah ini truk yang tadi mengangkut karyawan. Dari tempat genset teman-teman, lokasi kemah kita itu di depan, terus lurus lagi sampai ke pantai. Kita parkir di sebelah kanan itu. Nah, parkiran motor ini ada di sebelah ke kanan lagi sana, arah pintu keluar
di depannya persis musola. Ibu-ibu para pekerja kebersihan yang tadi diangkut dengan truk warna merah. Beliau-beliau ini sedang sarapan dulu. Utamakan sarapan ya guys. Jangan awali hari dengan senyuman karena bisa kelaparan. Lokasi sudah bersih, kita datang tidak ada sampah, dan pulang jangan meninggalkan sampah ya guys. Jangan lupa itu. Alhamdulillah. Bismillah, kita naik kendaraan. Sekian dulu guys, teman-teman semuanya. Camping kita di Pantai Elyora. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Terima kasih juga bagi kalian-kalian yang sudah subscribe. Jangan lupa bagikan ke kawan-kawan kalian melalui media sosial manapun, agar mereka-mereka juga tahu di Pantai Elyora ini tidak hanya siang saja yang enak buat main-main di pantai, tapi malamnya juga oke banget. Sampai ketemu di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.